Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwanga. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwa okupemphera kwanga. Pemphera kwa pemphera kwanga pemphera kwanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwa okupemphera kwanga pemphera kwa pemphera kwanga pemphera kwanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwanga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 January 2025, muvi wachiponyeponye, subtopic overnight. Tikuwerenga buku la Machitidwe a Atumwi chapter number 12, komanso buku lija la Danieli chapter number 2 verse number 17. Ndiye tiyambe ndi Machitidwe a Atumwi. Ena manena kuti Ntchito za Atumwi, mabuku ena analemba choncho, Ntchito za Atumwi chapter 12 verse number 1. Tiwerenga mojowajowa koma mpodzadza ndi minofu. Mawu otsogolera: Herodi azunza Ekereziya, amupha Yakobo, naponya Petulo mndende, Petulo apulumuka mndende, imfa ya Herode. Mawu apamwamba okhawa ali ndi zinthu zikuluzikulu zingapo. Herodi akuzunza Ekereziya, Herodi akuzunza ana Mulungu mpakana kumupha Yakobo. Atapha Yakobo ndikumgwira Petulo ndikumponya ndende, Petuloyo akupulumutsidwa mndendemo, mapeto yake akumwalira Herodiyo. Mfiri idzafanso, idzafa. Ndetifuna tione chidampangisa Petulo kuti apulumuke mundendemo ncha overnight. Ndiwerenge mwansanga kwambiri, mwina mochitanso kuthamanga. Oh, haleluya! Verse number 1: Koma nyengo imeneyo Herodi mfumu anathira manja ena a Ekereziya kuwachitira zoyipa, ndipo anapha ndi lupanga Yakobo m'bale wa Yohane. Ndipo pakuona kuti kudakondweretsa Ayuda, adawonjezapo nagwiranso Petro. Ndipo iwo ndiwo masiku a mkate wopanda chotupitsa. Ndipo mmene adamgwira, adamuyika ndende, nampereka kwa magulu anayi a alonda, lonse anayi anayi, andikirire iye. Ndipo anafunafuna kuntulusa kudza naye kwa anthu atapita Paska. Pamenepo ndipo Petro anasungika mndende, koma ekeleziya anampempherera iye kwa Mulungu kosalekeza. Ndikufuna pamenepo, koma ekeleziya, Chichewa china, koma mpingo udampempherera Petro kosalekeza. Kunali overnight. Koma ekeleziya adampempherera Petro kosalekeza. Ndikupitiriza kuwerenga, ndikupitiriza kuwerenga verse number 6: Ndipo pamene Herodi anati antulutse Usiku omwewo Petulo womangidwa ndi maunyolo awiri, ndipo alonda akukhala pa khomo anandikirira ndende. Ndipo taonani, mngelo wa Ambuye anayimirirapo, ndipo kuwunika kunawala mokhalamo iye. Ndipo anamkhoma Petulo nthiti. Haleluya, haleluya! Anamkhoma Petulo nthiti, namuutsa iye, nanena, "Tauka msanga." Ndipo maunyolo anagwa kuchoka m'manja mwake. Ndipo mngelo anati kwa iye, "Dzimangire mchuno, numange nsapato zako." Nachita chotero. Ndipo ananena naye, "Funda chovala chako, nunditsate ine." Ndipo anatuluka nantsata, ndipo sanadziwa kuti anayesa kuti ali kuona masomphenya. Ndipo mmene adapitilira podikirira poyamba ndi pachiwiri, anadza ku chitseko cha chitsulo chakuyang'anana kumudzi, chimene chidawatsekulukira chokha. Ndipo anatuluka napitilira phalala limodzi, ndipo pomwepo ngelo adamchokera. Ndipo Petulo adatsitsimuka, anati, "Tsopano ndidziwa zoona kuti Ambuye anatuma ngelo wake nandilanditsa ine m'dzanja la Herodi ndi ku chilingaliro chonse cha anthu a Israeli." Ndipo mmene adalingalirapo, anadza ku nyumba ya Mariya, amache wa Yohane, wonenedwanso Mariko. Pamenepo ambiri adasonkhana pamodzi, ndipo anali nkupemphera. Haleluya! Ndipo mmene adagogoda pa chitseko cha pakhomo, linadza kuvomerezana buthu, kumvomereza buthu dzina lake Roda. Ndipo pozindikira mawu acha a Petulo, chifukwa chakukondwera amenepo sanatsegula pa khomo, koma anathamanga nalowanso, nawuza anthu kuti Petro ali nkuyima pa khomo. Koma anati kwa iye, "Wamisala iwe." Ndipo analimbika ndi kunena kuti nkutero. Ndipo ananena, "Ndiye mngelo wake." Koma Petro anakhala chigogodere. Ndipo mmene adamutsegulira, anamuona iye nadabwa. Koma mmene adawatambasulira dzanja lake akhale chete, anawafotokozera umo adamtulutsira Ambuye ndende. Ndipo anati, "Muwauze Yakobo ndi abale izi." Ndipo anatuluka napita kwina. Wow! Tiwerengenso Danieli chapter 2 verse number 17. Nebukadineza alota, Danieli ammasulira. Pamenepo Danieli anapita ku nyumba kwake, nadziwisa anzake Ananiya, Misaelo ndi Azariya za chinthuchi, kuti apemphe zachifundo kwa Mulungu wakumwamba pa chinsinsi ichi, kuti Danieli ndi anzake asawonongedwe pamodzi ndi eni nzeru ena aku Babulo. Pamenepo chinsinsicho chidavumbulutsidwa kwa Danieli m'masomphenya a usiku, ndipo Danieli adalemekeza Mulungu wakumwamba. Danieli adayamba nati, "Lilemekezedwe dzina la Mulungu wa nthawi za nthawi, pakuti nzeru ndi mphamvu zili zache." Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero, matamando ndi mayamiko zipite ku mpando wanu. Tilankhuleni, tilimbikitseni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano. Dzuloli timanena kuti kumanga ndi kumasula mpemphero. Mulungu analankhula china chake kwa wina chifukwa cha ma comment a dzulo. Ana Mulungu, kumanga nkophweka, kukhazikisa zinthu nkophweka, koma tikamafuna kuti tidzimasule, dziyende ngati kale, zimafunika kukankhira kwakuya mpemphero. Eliya adangolankhula, "Mvula isagwe mpaka ine nditanena," and pompopompo Jehova adatseka mvulayo. Koma kuti mvulayo ibwere, ali pa phiri adapemphera, kuntuma nyamata, "Kayang'ane," ati kulizi. Kupemphera, "Nyamata, kayang'ane, kulizi." Kupemphera, "Nyamata, kayang'ane, zikuoneka bwanji mmwambamo?" Ati, "Bwana, ndiye zikutentha kwambiri kuposa musadayambe kupemphera." Mwana Mulungu, kumasula chimene udamanga zimafunika kukankhira kwakuya. Ndiye dzulo ife timanena, tidamanga zinthu mwachibwanabwana, and zinthuzo tikudzifuna ziyambe kuyenda ngati kale, koma mapemphero athu ndi autambwali. Zikufunika kugwada. Eliya adagwada mutu mpaka na mphechepeche mwake ndikuumenyesa pansi times 7. Muganiza dali maola angati kupemphera mtumiki times 7? Pamene kankaoneka kamtambo onga dzanja, pamene ankachenjeza kuti, "Mchenjezeni Ahabu, akhoza kupita ndi mitsinje." Nimafuna lize khwerere, ngati ukudziwa kuti zina zake udazitseka, ufunika kukankhira kwakuya kwambiri mpemphero. Usowekanso kuti phiri usamakhale tambwali pakukwera phiri, usamakhale tambwalinso popemphera pawekha. Tili mwadzana Mulungu. Ena mudatseka ana anu, ena mudadzitseka nokha. "Ambuye, Ambuye, ndisabalenso mwana ndavutika naye kwambiri." Pano mudabereka mwana mmodzi, mimba yayima, ndiye mukufunanso kuti mubale. Ndiye kupemphera kwanu kwa ulesi. Tikamafuna kutsegula, tidzikankhira kwakuya. Ndikunena ndi ambiri pano akufunanso atabala, koma adadzitseka okha mpaka mwapawo. Ndikunena ndi ambiri pano akufuna ana awo atakwatidwa, koma iwowo adapemphera kuti, "Mulungu, ana anga mwachosere chilakolako, akamaona mamuna asamankhumbire, kumtima kwache kudzida." Mwana wanu mpaka na panobe kumtima kwache kulibi ndi amuna. Wabanja akamabwera kuti amukwatire, kumtima kwache kulibi chifukwa cha pemphero imene niyo mudatseka. Ena ndi ana anu amuna, mpaka na pano ali yekha, cholowa, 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 kwatira, kwatira. Ah, masteni, nthawi ilipo. Masteni, nthawi ilipo. Kodi simudatseke mwanayi ali ku sekondari nkunena kuti mzimayi aliyense akamona, mtsikana aliyense akamona, asankhumbire? Mudapemphera kuti mpaka namalize sukulu. Lero sukulu yache adamaliza, ali ni masters, suyo zokwatira sakufunanso. Musoweka opinda mawondo kuti mumasule zimene mudapemphera zija. Ndikukamba ndi ena munanu ntchito dachosedwa pakamwa panu mudanena choncho, achoke chifukwa chakuti mtendere simukuona, ndalama zikuthera mahule. Lero mzibambo adachosedwa ntchito, pano nduyo akuyenda mayomayo. Nimafuna ndinene kuti pindani mawondo, mupemphere kuti mumasule zimene nokha mudatseka. Sikophweka, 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 sikophweka kumasula. Mudapempherera kazanu, "Ambuye, ndikupita kugwira ntchito kunja, ndifuna mkazi anga asatengeke ndi amuna onse, mamuna aliyense akabwera pano asamfunenso." Mpaka na pano akazanu kumtima kwawo kudada. Olo akakuona niniyo mwabwera, mtima wobe ukuda. Mufunika kupemphera, mufunika kupemphera. Otseka mvula ndi Eliya, and makiyi a mvula adali ndi Eliya. Amene adatseka amatsegula ndi iyeyo. Ndadzulo ndinapereka funso: chilipo china chimene mukuchidabwa pa inuyo? Chilipo china chimene mukuchidabwa pa amuna anu kapena pa akazi anu? Mungatheko kukumbukira, simudatseke china chake? Mwina pa ana anu simudatseke china chake? Mudalamulira ndikumanga china chache kuti ichi, Ambuye, chikhale chonchi, koma mpata wochimasula mulibe. Pano mukudandaula, koma makiyi muli nawo ndinu. Ndikupempheni bwanji, 2025 ufumu bwerere kwawo, mupinde mawondo, musale kudya, mupemphere kwambiri kuti zimene nokha mudamanga mudzimasule. Mudamanga chani? Mudalengeza chani? Mudatseka chani? Ndi zachuma kapena mudatseka chani? Ndi mabizinesi kapena mudatseka chani? Believer, tamvera, uli ndi udindo womasula chifukwa udatseka wekha ndi mimba yanu, mudatseka nokha. Muli ndi udindo womasula. Ana adachuluka, Ambuye, ndisabalenso ya, ndisabalenso ya. Ana 4 amene akwana, ana 3 amene akwana. Lero banja lidatha, mwina mamuna adatsogola ku ulemero, mwakadali mamuna wina, mufuna mwana. Mufuna mwana, ndiye mimba sikubwera. Mamuna atsopano si woyamba uja adamwalira, koma uyuyu mimba ayi. Mwakhalamo zaka zambirimbiri, mwayiwala kuti mudatani, mudatseka. Ndiye makiyi muli nawo ndinu. Mumuzenso Ambuye, osati kupemphera mwawedewede. Uyu adapemphera times 7 kuti amasule zinthu zimene adatseka kwa a minute. Ambuye akuthandizeni. Lero tikunena kuti overnight, kapena kuti mapemphero a usiku, kusala tulo. Believer, ndi mitundu ya mapemphero imene takambirana za mafasting, takambirana za mapemphero magawo olekanalekana. Leronso timafuna tikambirane za overnight. Mudakhalapo nthawi ina ndi usiku wa mapemphero? Mudasonkhanako ndi anzanu ndi usiku wa mapemphero? Ndimafuna ndichenjeze apa, tikangopangana, tikapanga chisankho kuti lero ukhala usiku wa pemphero, musamagone. Zakhala zikundikhudza kwambiri, believer. Ndakhalapo ma overnight ochuluka mdziko lathu lino komanso kunja kwa dziko. Zimandikhudza, munthu abwera ku overnight koma wayala chitenje, kungogona. Rrrr, rrrr, rrrr. Kuteko mapemphero a usiku aja timakhala tapangana ndi Ambuye kuti lero sitikugona, lero sitikugona. Ndimafunanso ndinene ichi: tikamakhala ndi overnight, pazikhala cholinga. Zolingazo zikhoza khala zambiri according ndi mapassage awiri ndawerengawo. Zina zimene zimapangisa anthu kugonazi, amapita ku overnight alibe cholinga. Atsogoleri, mukakhazikisa overnight, uwuzeni mpingo, usiku umene tikupemphera kuti Mulungu amasule zakuti, usiku umene tikupemphera kuti wina kapena pali vuto yakuti, ndi cholinga chakuti Mulungu atithandizire. And chikadzachitika, mpingo umakula mchikhulupiriro pa Ambuye. Ena mangochezera basi, bwera ndidzachezere, tatopa ndikugona, bwerani kwamkuno. Ndipo pamachitika tima overnight tina taphadaphada, eh? Kukhala pamenepo munthu nkumaboweka. Ineyo ndakhalapo ma overnight amenewo, nkumaboweka. Kodi anthu ali panowa akudziwa choyenera kuchita mu usikuno? Akudziwa chochitika mu usikuno? Abwera mcholingadi mu usikuno? Haleluya! Baibulo ikunena kuti ku Jerusalemu, mfumu Herodi, Herodi chimfumu choyipa chimene chidazunza ekereziya, chidachitira nkhanza ekereziya, chidapha ena mwa atsogoleri. Ndiye malemba unena kuti adamgwira Petulo ndikumponya ndende, ndikupangana kuti amene tintuluse after Paska amene, ndipo ameneyi tidzamphenso anthu akutani, akuona. And cholinga cha Herodi, amafuna kuti aononge Chikhristu, amafuna kuti pasapezeke opembedza Yesu. Ndiye cholinga chimene ali nacho kudali kuzunza ena mwa atsogoleri a mpingo woyamba. Adampha, kumpha Yakobo ndi lupangatu, kupha ndi cholinga chakuti anthu achite mantha, asamapemphere. Adammanga Petro ndikumtsekera ndende. Now Petro ali ndende akudikirira nthawi kuti tidzamphenso poyera, ekereziya kapena kuti mpingo udasonkhana, udali ndi overnight, overnight, usiku wa mapemphero. Adasonkhana anthu kunyumba kwa mayi wina, adasonkhana, kudali mapemphero siku worship idali kumeneko, kudali kupemphera, "Ambuye, Petro asaphedwe." Chabwino, chabwino, Yakobo aphedwa ndi lupanga, koma Mulungu, Mulungu, Petro. Overnight imene kudali kupemphera kuti Petro akhale mmoyo. Mukumva cholinga cha overnight? Mtumiki wathu amangidwa, mtumiki wathu akudusa munyengo zoyipa, mtumiki wathu, Mulungu muchite naye. Ndi adali ndi usiku wa mapemphero, adali ndi overnight, sanagone, panalibe ogona, panalibe waphada. Zimandikhudza ine ku overnight nkumene zibwenzi zikuyambira. Ku overnight anthu ena kupempherana, kugonana kunja kwa tchalichi. Ku overnight ena mukumadzitengera matembero ngati ana a Eli. Masiku ano akudulidwa phada yochitika pa church. Mudzisamala kwambiri lwanjala mchuno kumapita kuma overnight ndi zolinga zikakumana ndi zibwenzi zanu. Mulungu amene akukanthani ngati simulapa. Eklesia adali ndi mapemphero. Petro ali ndende, akuti ndende yake sidali ndende wamba, zitseko zinayi, alonda four four chitseko chilichonse, kufikanso mmenemo munthuyo alibe mtendere mmangini. Ndi akuti mpingo ukupemphera, kumwamba kudatsika mu prison, kumwamba kudatsika mu ndende, kuwala kwa Yehova kudatsika mu ndende. Petro chankaona ngati ni masomphenya. Baibulo ikunena kuti adabwera ndi kumgwedeza Petro nthiti, "Dzuka, manga nsapato yako, funda chofunda chako, nditsate." Alonda alipompo, "Nditsate." Chitseko icho chitseguka, kufika chitseko china icho chitseguka. Alonda ali pamenepo four four four, mfuti zili m'manja, pemphero mchipolopolo. Believer, pemphero mu overnight mchipolopolo, alonda onse tulo, osati geti imodzi, mageti onse. Akuti atafika chigeti chomalizira, chidatsekuka chokha, chigeti cha chitsulo chochita kumveka phokoso kwiya. Mtumiki Petro akutuluka mmene alonda aja tulo. Pemphero imangonesa mulonda. Overnight, Baibulo ikunena kuti Petro atatuluka, akuti adazindikira, "Kani nzoona? Nimaganiza kuti mmasomphenya. Ndazindikira zoona kuti Mulungu watuma mngelo wake nkudzandipulumutsa m'manja mwa Herodi." Atachoka pamene panapita straight ku nyumba ya mapemphero, anapeza anthu ali ntchalichali babababababa. Petro adagogoda pa chitseko, gogoda pa chitseko, "Wodi, wodi, wodi!" Anthu ali babababababa. "Petro, mbuye Petro, mkomeni mtima Petro, mkomeni mtima Petro. Tikuletsa chinzimu cha imfa, tikuletsa chinzimu cha nkhanza. Petro baba, Petro, Petro." Petro akugogodabe pachitseko paja kuti buthu loda idabwera ndikudzasuzumira kudzamuona ndi Petro. Ati chifukwa chakukonda adathamanga kwambiri mkati nkukachita order. Haleluya! Petro amene timpembedzerayi ali pachitseko pa atuluka. Ena mwakula mpingo adati, "Iwe choka, misala eti, wapenga kapena wapenga?" Mudzapatidza anthu dzina dzopemphera koma dzopanda chikhulupiriro, zimene akupemphera kumangosonkhana ndi anthu muchigulugulu, sakudziwa kuti zingachitike. Ndi zimene zidamuyankha loda mawu a mwano. Kenako mwana akuti, "Akuluakulu, sine wa misala. Petro akugogoda pachitsekopa." Ndechina chidadzuka kanchi mzimayi kanchi zibambo chidanena kuti waona ngelo wa Petro, si Petro. Tili mwadzana Mulungu. Mtsikana unena kuti ayi, ndi Petro. Mwansanga adapita katsegula, Petro chamkulowa. Atalowa kuti mpingo wonse udadabwa, anthu adazizwa nalemekeza Mulungu. Muganiza kuti mapemphero amene adaonjezeka bwanji? Chikhulupiriro chawo chidaonjezeka bwanji? Akuti Petro adakweza dzanja mwamba. Aliyense nakhala chete mpata adayamba fotokoza umboni. Apulumuka bwanji? Adayamba fotokoza chimene chachitika ndi ichi: kumwamba kunatsika mu ndende, alonda adali pa geti pomwepo, mageti onse anayi, alonda folofolo, koma palibe ni mmodzi yemwe amene adzuka. Kumwamba kudanditsogolera mpakana ndafika pano. Mapemphero anu Mulungu wayankha. Kana kwauza, tipitirizani, mwina angathe kundipezanso pano. Pitirizani kupemphera. Petro nkutuluka kupita kwina, adosiya mpingo ja uli mchimwemwe. Wina aliyense kapemphera a minute, nayenso adalira. Ah, ine ndekuti mkulu apeze bwino, tatenga nawo gawo pemphera. Mukudziwa, adalimbikitsika. Ochepa chikhulupiriro adalimbikitsika kuti pemphero imachita kwakukulu. Overnight. Ndimafuna ndichenjeze, nyengo zina zikalimba, khala ndi overnight. Kupanga overnight yacholinga, osati chifukwa kuti mwamwa khofi wambiri, tulo tikusowa, mwandipange over. Ah, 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 ah. Mukhale ncholinga cha overnight. Danieli, Ananiya, Misaeli ndi Azariya adalinso ndi overnight ku Babulo. Idachitika faya Nebukadineza adalota maloto, maloto nkwaiwala, ndi adayitanisa anthu ammasulira, ati mukapanda maso nonse mukuphedwa. Ndi Danieli adabwera, adatengedwa ndi Arioki kuti ngati simumasulira nonse mukuphedwa. Ndi Danieli akumpempha mfumuja, mundipase nthawi yoti tikapemphere musiku. Adalinso ndi overnight. Adatenga Ayudawa nakhala ndi nthawi kuti apemphe kwa Mulungu zachifundo, kuti Jehova avumbulutsire chinsinsicho. Kodi aloranji mfumu amene aloranji Nebukadineza? Mudzadze anthu dzoyiwala dzimazunza chimunthu chayiwala chokha maloto ake, nawo akumavuta anthu kuti mundiuze maloto amene ndalota ine. Dzimandikhudza bwanji? Iwe wolota, iwe wayiwala, ukumuuza munthu amene agona nyumba ina kuti akuze maloto wako. Ni nkhanza za mtundu wanji zimenezi? Chimfumu choyipa Chinebukadineza, chimfumu chonyansa ichi, chayiwala chokha maloto, koma chifuna chiphe anthu chifukwa chakuti ayiwala maloto. Now Danieli, Azariya, Misaelo ndi mnyamata ati adasonkhana. Haleluya! Paja mayina awo achipyani, mayina adasintha. Awa ni mayina Achiyuda, mayina Achiyuda. Ndi adasintha khala mayina Achibabuloni, Shadraki, Mesheki ndi Abedinego. Ndakuti adali ndi nthawi overnight musiku, ndi akupemphera musiku, akuti Mulungu adavumbulutsira m'masomphenya ndi kuauza maloto amene adalota mfumu ndi tanthauzo lake. Ndiye Daniel akulemekeza Jehova: ilemekezeke dzina lanu, ndinu Jehova amene muli mwini zonse, amene mumapasa nzeru kwa amene akufuna nzeru, mwini chilengedwe chonse. Daniel adalemekeza Jehova chifukwa chakuti ali mu overnight opempha zinsinsi zivumbulutsidwe kumwamba, Mulungu adavumbulutsidwa. Mukutha kuona chinsinsi adali ncholinga chanji overnight imene? Mulungu, mutiuze mfumu ya lotanji ndi cholinga cha overnight iyo. Tili mwadzana Mulungu. Mukhoza kupanga overnight chifukwa cha matenda abambo wina mpingo mwanu. Tiyeni tikachezera usiku uno kupemphera kuti bambo amene achiritsidwe. Tiyeni tikapemphere kuti mvula igwe. Si nthawi zonse kwera phiri kukapemphera usala kudya mvula. Mukhoza sonkhana m'church mwanu overnight kungopempherera mvula, kuti Ambuye, tikufuna mvula. And kucha kwa pamenepo, kapadusa tsiku limodzi ka masiku 2, mvula ikamagwa, mzimayi wina amene sankakhulupirira Mulungu adzayamba kulemekeza Mulungu. Aa, mvula ikugwa itachita kuipempherera ndife usiku. Tili mwadziphirifa. Overnight, mapemphero a usiku, muzikhala ndi nthawi izi. Mapemphero a usiku ngofunikira kwambiri. Overnight, believer, samadikiranso gulu. Ukhoza khala ndi overnight pawekha mnyumba mwako wekha, ndikumuza Ambuye, lerolo sindikugona hayi, lero sindikugona, lero wokhala usiku wanga wa pemphero. Ndifuna ndapempherere amunanga, chinzimu cha unjala mchuno chichoke. Ndiye walola amunako akagone kuchipinda, iwe bwera pa balaza, pa sitting room pomwepo, yamba kupemphera. Pemphera musiku wonse, pemphera. Kuyamba pemphero chama 8, 9 mpaka na kudzamaliza chama 4, osachita amene usagwade tulo. Pitiliza, pena ulemekeza Mulungu, pena uimba nyimbo za worship, pena uyamba kupemphera, pena nyimbo za worship, pena uyamba kupemphera mpaka nakunja kuja mbe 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 mbe. Ndikutsimikizire, chatsopano chichitika. Ika cholinga chako patsogolo. Mulungu, ndikupemphera ntchito, ndabwera kunja kuno sindikulembedwa ntchito, ndikufuna ntchito ndilembedwe. Khala ndi overnight mnyumba mwako. Ndikumadabwa kumagona kwambiri koma ntchito ulibe. Nthawi zonse umangogona, umangogona, zachuma sizikuyenderayo. Tulo kwambiri, kugona. Uli pabanja inde, kumabanja sukuinjoya, koma ukagona mkonono mpaka na nyumba yonse aneba kumva kuti wina akuliza mkonono. Koma banja, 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 banja uli nayo koma sunayo pa mtendere. Mamuna mangu kugweba nthawi zonse, koma ukafuna kugona umagoneratu. Ena mmalawira kugona past 7, nkudzadzukanso mama kuchita kugwedezedwa past 7. Simungapemphera usiku, simungachezere usiku, simungakhale ndi overnight nokha mnyumba mwanu. Ndimati ndinene, inu madala, sizikukubowani mmene banja lanu likuyendera, mmene ana anu akuchitira? Mukhoza khala ndi overnight chifukwa cha ana anu. Nkhani ya mayeso, mwina muli ndi ana standard 8 kapena a form 2 kapena a 4, mwina ali college. Mufuna chisomo cha Mulungu pa mwana wanu akhoze. Khalani mnyumba mwanu mapemphero onga banja. Tachoka pa munthu mmodzi, zikhoza kutheka banja lonse nkupangana ndi ana. Lero tisagone pa banja pano. Mamuna mbaliyo, mkazi mbaliyo, ana anu ena mbaliyo, mwina ena ali ku sukulu chabwino. Ukhala usiku wa mapemphero, tikufuna ana athu wa standard 8, wa form 2 ndi wa form 4 akhoze. Mutapemphera ndi anawo usiku wonse, mwana uja nkudzakhozadi mayeso, angasiye Mulungu mwana amene tili mwadzana? Mulungu, Mulungu angasiye? Adzikapemphera yekha ula kupita ku boarding, adzikadziwa kuti pemphero njamphamvu, imachita kwakukulu. Ndikukamba kuti overnight ukhoza panga wekha one, ukhoza panga anthu awiri, mamuna ndi mkazi, kapena kuti mkazi ndi mwana wina wopemphero mnyumbamo, zotheka. Mukhoza panga banja lonse, zotheka. Mukhoza kuyitanizana aneba, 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 bwana ndidzapemphere, ukhale usiku wa mapemphero, zotheka. Musamadikire chimpingo chonse. Mundimve, mwana Mulungu, olo atumiki awiri mukhoza kusonkhana nkupemphera, khala ndi overnight, koma muli ndi cholinga. Mufuna Mulungu akwaniritsenji? Mufuna Mulungu achitenji mu overnight imene? Nzothekanso khala ndi usiku wa overnight, just kungoyamika, kulemekeza Mulungu pa zabwino zimene akuchitirani. Padzikhala cholinga, osati kwatentha kwambiri ndi tulo tikusowa, bwanji, bwanji tidzangokumana tipemphere, olo tigone m'manyumbamo tikugonamo ndikutentha ngati kumeneku, palibenso, palibenso, palibenso tulo tabwino. Hale ndi akupita ku overnight alibe cholinga. Kwatentha, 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 kwatentha. Nthawi ya worship dzosalongosoka, nthawi ya pemphero dzosalongosoka. Ena mapemphero omwe wa crossover, cholinga alibe, kungopita basena kuopa kufa. Banja ii, mwina ndidzangofa siku pano, ndiye ndikafera kutchalichiku, mwina dziko ikutha basi. Ndi aja akangofika amatenga masaka awo, zilenje zawo, kumangoyala nkumagona mtchalichi. Alibe cholinga, sakudziwanso tanthauzo ya overnight, alibe nazonso ntchito. Amangogona kuchoka kunyumba kwawo, kangogona mtchalichi usiku wonse. Anthu amene awawawa ndi bwino kuwadzutsa nakuti, "Akuluakulu, bwanji mukagone kunyumba kwanu? Kunoko, kunoko, kunoko siku lojiya. Pitani mukagone nyumba zanu. Kuno tabwera kudzapemphera, ndi usiku wa mapempherono. Kagoneni nyumba zanu. Ena mwalumana ndi amuna anuko kuti mudzagone kuno. Choka ndimo mchurch muno." Kwathamangisamo chifukwa sakubwera anthu mchurch kudzangogona, kudzanguliza mkonono. Amawafala anthu ena amene akupemphera overnight. Ndimati nkupemphera, church yanu muzikhalako ndi overnight, koma cholinga chidziwike. Ministry yanu muzikhalako ndi overnight. Banja lanu, ngati nkotheka, panokha panokha khanani overnight. Mulungu amayankha. Mtumiki wina adapemphera kwa zaka zochuluka kufuna mkazi, ndi tsiku lina adakhala ndi usiku wa mapemphero kuyambira 7 o'clock mpaka na mbanda kucha chama 5. Ndiye Mulungu adamuwuza kuti, "Mkazi wako ndakupasa." Haleluya! Inu amene mukufuna mabanja, kani ni nthawi za overnight. "Ambuye, ndikufuna mundionetsere mamuna wanga, moti usiku uno sindikugona, sindikugona. Mbali iyi njoene kugona amuna angayi, koma mamunayo muno mulibe. Sindikugona lero, mundionetsere kuti side iyi adzagonepo nda usiku uno. Jehova, ndikupemphera abwere mamuna." Tidonsera Mulungu. Haleluya! Ndiye nkumuuza Mulunguyo, "Ndakonzeka ine Ambuye, mamuna amene akangobwera ndidzamtumikira. Ndakonzeka ine Ambuye kudzamumvera mamuna amene, ndikudzamukonda. Ndakonzeka ine Ambuye, ntchito zimene mkazi amachita kwa mamuna ndili ready, ndipo ngati akusowa chikondi ndili ready kudzamkonda. Ngati ali ndi ana, mayi ake adamwalira, ndidzakonda ana amenewo monga ana anga." Usiku wa mapemphero. Ndiye Mulungu amayang'ana kuti ndiuti amene ali ndi ana akuvutika nawo, kusowa mayi awo, mayi awo adamwalira, amangokulumikizisani. Haleluya! Musamakonde kugona, dzukani, mukhale ndi overnight yanu panokha, kaya ndi abanja, kaya ndi agulu ndi aneba, kaya ndi akutchalichi. Muli mphamvu, muli chipambano. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, tikukuyamikani kwambiri, tikukuyamikani kwambiri. Inu amene mudayankha ekereziya atapemphera, Petro nkutuluka, amene mudayankha Daniel atapemphera, maloto ndikudziwika, ndikupemphera mwana wanuyu pamenenso akupanga overnight, chatsopano, chaulemerero, chogwirika ndi chopenyeka chichitike kwa mwana wanuyu, mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.